Ang Ginoo madahaiyo. Ngan madamon aimo. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Mateo. Paghimayaon ka, Ginoo. Sugad hini ang katao ni Jesucristo. Han karaslon pala hi Maria nga eroiniya nga ni Jose, na hibaroan ni Maria nga burod na hiya, halarang han Espiritu Santo. Diri karuyag magpakaalo kan Maria hi Jose, kay matadong hiya nga tao. Sanglit nakahuna-huna hiya hinpagbaya kan Maria hinhilumla. Kundi samtang ginuna-huna niya ini, pinakita ha iya in usa nga anghel han Ginoo pinaagihin inop nga nagsiring, Jose, tuli ni David, ayaw pag-alang hinpagkarawat kan Maria nga imo asawa, kay nagburod hiya halarang kan Espiritu Santo. Magaanak hiya hin lalaki, ngan pagangaranan mo hiya nga Jesus, kay magtatalwas siya han iya katawhan, tikang han ira mga sala. Nahinabuin ni nga tanan, base matuman na naginyakan han Ginoo, pinaagihan manaragna nga nasiring. Magbuburo rin usa nga uray nga daraga, ngan magaanak hin lalaki, ngan tatawgon hiya nga Emmanuel. Kakaregsidngon ang Dios aanhi upod haaton. Sanglit han pagmata ni Jose, gintuman niya ani ginsugo ha iya han anghel han Ginoo, ngan pinangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.